dari 15 turun lima wattu. Anne poeng lima wattu, karaeng, a'jaiji sawalaki. Betul apa tidak? Karena kenapa? Mengaku semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi tena nentengangi pasuruanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia tidak mendirikan sholat, mengaku Islam dirinya, tapi tena nentengangi pasuruanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau benar-benar mengaku cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dirikan sholat. Karena kenapa? Detik-detik terakhir peninggalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa kata-katanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Malaikat Jibril, "Ummati, ummati, ummati, jagalah sholatmu, katutui sambayannu." Peringat terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anna kugeger kada sipatene ta'do'do. Sinampe penampak. Pokoknya saya gaspol sebentar, insya Allah. Anda lemas, nakke loyo, ambanjo bawang. Pokoknya katte setengah mati makkala, paris karo-karotta makkala, nakke setengah mati anu, bitisikku manta gulukkang. Sera ji kupala, sera ji kupala, mudah-mudahan tena nakadoro kanre jawaya. Setengah mati tata marrang-marrang, acalakal badara amplopna duacca. A'becaki sagenna karisa tenamo duacca gigili, limacca. Nah, nanti sebentar. Nampai serana ni ceramaku. Pokokna mana ceramah pingsan tomma. Hadirin sidang ceramah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di waktu dia terima lima waktu, tenapa nentengangi sambayang, karaeng. Belum dia dirikan dikatakan sholat lima waktu. Empat sahabat yang diberikan mimpi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa dalam mimpi itu? Ri wattunna nia'mo akkana, "Bagaimana ya Rasulullah, kalau ini kayu api saya bakar, asapnya sudah naik, maka tanda sholat telah dimulai." Nakana, "Tekamami tau tinroa, saba' tena diciniki." Betul apa tidak? Betul. Nia' tommo akkana, "Tekamma ya Rasulullah, punna anne lonceng-loncenga kupakalonceng kammani kupasa'rai, tanda sholat telah dimulai." Nakana, "Singkamma tongki anu tau Yahudi." Setelah ada datang satu sahabat, "Ya Rasulullah, saya mimpi." "Apa mimpiku ya Rasulullah?" Nakana, "Ri bangngia nia' totoa ambattuia ya Rasulullah." Nakana, "Apa?" Nakana, "Mae ngasengi antu nakkayunnu, mae ngasengi antu loncennu, tena nakkio' kamma anjo nikania sambayang. Tekamma cara nakkio', Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar," dan seterusnya. Bilal dipanggil azan. Wattunna riolo karaeng, tenapa dia mae. Bilal itu di atas bukit, dia artinya dia apa? Dia azan kurang lebih 70 kilo kedengarannya. Anjo Bilal. Jaimi kamma nakana, "Bitta, bitta, bitta, bitta." Padahal apa ya? Teamako, teamako make mae punna setengah mati gora-gora, betul apa tidak? Juga yang saya mau katakan, ada yang tidak mempercayai maulid, ada yang mempercayai maulid, tidak apa-apa. Sudah banyak pendapat, tapi tujuan cuma satu. Sekarang aliran itu, karaeng, ada 70 lebih aliran. Se'reji napasingkammai. Karena kita memohon kepada Allah, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lirabbil alamin." Hidup, mati, rezeki, dan jodoh cuma Allah ketahui. Iyyaka na'budu, hanya kepadamu kami menyembah. Iyyaka nasta'in, hanya kepadamu kami memohon pertolonganmu. Maliki yaumiddin, tunjukkan kami jalan yang lurus. Masing-masing appala' jaki mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basa-basaku inakke karaeng, kuyakini nikanaya maulid, saba' inakke biasa tonja maulid. Karena kenapa? Bukan kita meyakini, karena kita bangga lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingat, di waktu Nabi Musa alaihissalam, di waktu diselamatkannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, angngapai tau wattunna salama', ya? Angnganre-nganre. Karena kenapa? Pada saat itu dia bangga. Narayakanki. Begitu pula terlahirnya junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahagia ngaseng umma'na. Teako kana katte, umma'-umma' rioloa jai ero' anjari umma' mae ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh Nabi Adam alaihissalam, di waktu dilemparnya turun ke dunia, di waktu nia'na ri butta kalompoanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, 400 tahun, 400 tahun tidak pernah diijabah doanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angngapapi nampa natarima? Napapinawampi arenna Na'bita, napapinawampi arenna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nampa ditarima pappala'na Nabi Adam alaihissalam. Karena kenapa? Berdampingan namanya Allah dengan namanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assirampiki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tenapa nalassu taunna, a'rampi'mi arenna. Injo Na'bita, tenapa nalassu iya. Tena tompa nalassu, assulu' ngasemmi anunna iya. Anjo Na'bita wattunna ca'di, punna napakammani limanna mae ri kanang, anjo bulanga amminawangi mae ri kanang. Napakammani limanna mae ri kairi, amminawangi anjo bulanga mae ri kairi. Anjo kare-karena Na'bita wattunna ca'di. Ikatte karenanta apa? Oto-oto. Punna direnreng kamma lari mae renne, renreng mae anjo lari mae anjoreng. Na'bita tau cini', napakamma jadi limanna, lari mae ri kanang, napakamma limanna bulang mae ri kiri. Nah, itu Rasulullah. Contoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Punna lantambangi nammotere', nakatto-katto, "Assalamualaikum." Tena nalangngere' benenna lalang, "Appiali pole, assalamualaikum." Tena dibukkake, tena disungkeangi pakke'bu', anjoreng dallekang pakke'bu'na tinro. Ikatte kamma-kamma umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam le'ba' pengnginung. O bacce', tena nusungkeanga kudo'buraki neno pakke'buka? Se're. Tenapa nabangung. Rua, tenaja nabangung, kana tallu dalu bertonji pakke'buka. Ikatte, umma'na Nabi, tapi Na'bita tau tena ya. Na'bita sanna' baji'na. Maka jadi contoh kalian semua bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cocok ngaseng apa nakana protokolka ngaseng. Cocok ngaseng. Tena salah. Nah, makanya dosa yang paling berat itu bukan dosa kepada kedua orang tua, bukan dosa berzina, tapi dosa yang paling berat tena naentengangi passuroanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa? Ri wattunna lalang ri battang, nanipasuluki ri linoa, le'ba' memammi janji mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kenapa? Terlalu banyak dia pikirkan dunianya, bahwa dunia itu indah. Sitojeng-tojenna ye, nakukuta'nang anne linoa passengka-sengkanji, pammari-marianji. Kenapa saya katakan? Ikatte anne ngaseng ye, ikatte manna pong inakke, tattongko' ngasengi matanta. Kenapa saya katakan bilang tertutup kita punya mata? Pada saat kita menghadap oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada saat kita ada di dalam lahat, baru terbuka kita punya mata. Moterang apa denganne, bukan inji so'naka, bukan inji mimpika. Makanya bagi anak-anak, kirimkan doa orang tuamu. Rabbil abni minas solihin. Di mana doa anakku? Anak yang soleh. Rabbil abni minas solihin. Di mana doaku? Anak yang soleha. Bukan uangmu dia minta orang tuamu, bukan gajimu yang dia minta orang tuamu, tapi doanya seorang anak, anak yang soleh dan anak yang soleha. Le'ba' tommaki napakalompoi. Jai kulangnge-langngere' ye, namusumi totoana, tena nabuangi kana totoana. Cilakanu tu jari ana' punna totoanu numusu, betul apa tidak? Ka'de' tena totoanu tena nulassu' ri linoa. Totoanu pa'niako apa nakana Karaeng Ta'ala, ka'de' nia' Karaeng ri linoa, maka iami totoanu sitojeng-tojenna Karaeng. Bukankah Allah berkata, ridhonya Allah tergantung kepada ridho kedua orang tua, murkanya Allah tergantung pada murka orang tua. Wa sukkal walidain, surga ada di mana? Di telapak kaki ibu. Nampa ngapai? Namanya napakarru-karru anunna totoana, nagai bentak-bentak orang tuanya. Kalau di rumah sudah tidak ada orang tua, maka surga sudah tidak ada. Punna gappa ri ballatta na tenamo nia' totoa, tenamo antu nia' suruga, ya. Manna ninroi lelo, tenamo antu nia' suruga. Pangngamaseanna mami Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nanubuntulu. Tunggu ridhonya Allah, mudah-mudahan kau masuk ke surga. Punna tenai totoaya ri balla'. Punna tenami totoaya ri balla' namotere' ngasemmi, maka surga sudah tidak ada. Karena kenapa saya berbahasa orang tua ya? Kalian itu sangat beruntung. Ngapa nakukana beruntung ngasengki? Saba' inakke semenjak saya besar, saya lahir tidak pernah melihat orang tua. Tena kulle bacini totoa ya. Pangngamaseanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala rate pa'ributta kalompoanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala nampa nabacinikkanga totoaku. Kamma nipentanja'na totoaku. Itu. Makanya saya katakan, bukankah itu ayat ada mengatakan ayat, "Punna le'bai Karaeng Ta'ala kupareng pangngompo, inai pole nakana ummuka ammamu. Punna le'bai Karaeng Ta'ala kupareng pangngompo, inai pole nakana ummuka ammamu. Punna le'bai Karaeng Ta'ala kupareng pangngompo, inai pole nakana ummaka ammamu. Punna le'bai Karaeng Ta'ala kupareng pangngompo, inai pole nakana abuka manggenu." Kenapa tiga kali mama, satu kali bapak? Mama mengandung kita 9 bulan 10 hari dalam perut. Mama yang melahirkan kita dan mama yang menyusui kita selama 2 tahun. Lompoki nai', dipakarru-karruki totoata, dibentak-bentak orang tuata. Ka'de' nakana totoata pala'-pala' doangi totoata, ya. Na nakana nacekkang kallonnu Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena tadi kaccekkanna. Makanya orang tua itu keluar dari mulutnya itu dia jaga, dia masumpai anak-anaknya. Tapi anak-anaknya tidak bertanggung jawab separuh. Bukan semua. Nah, separuh juga ji. Tena nakana iya ngaseng. Rua nasarengki jappa Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia' jappa ri lambusuka, nia' jappa ri kodia. Jappa ri kodia pertanggungjawabkan nanti di hari kemudian. Nassami kanang gappanu syafaat punna jappa kuda nubajika. Makanya saya katakan, punna gappami tena nia' totoata lalang ri ballatta, ya, ammoterang ngasemmi surga sudah tidak ada di dalam rumah. Dengar kisahnya Wais Al-Qarni. Kenapa? Orang miskin hidup di dunia. Tena riissengi di penghuni bumi. To kasi-asina mantang ri linoa. Kenapa? Detik-detik pada saat bulan berangkatnya ke tanah suci, se'reji napala' totoana mae ri ana'na. Nakana, "Na', erokku angngonjoki ri kanaya butta kalompoanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang malli domba, punna anrinni bembe." Dia pergi beli anak kambing, anak kambing, terus 8 bulan itu dia angkat naik ke gunung, dia angkat tuh balik pulang, balik pulang, akhirnya kekar badannya. Pas keberangkatan haji, pas keberangkatan haji, na nakana, "Eroki lampa ri butta Makkah, Ma'?" Nakana, "Erokka'." Nakana, "Nia' jajarannu?" Nakana, "Tena nia', Ma'." "Nia' ja ontanu?" Nakana, "Tena nia'." Nakana, "Apaji pade?" "Nakukalawingki nai' ri butta kalompoanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Setelah pas ada di tanah suci, orang berputar. Na nakanami, "Labbaik Allah syarika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata lakal mulk la syarika lak." Nasambai pun, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Surah-surah pendek yang dibaca. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Surah-surah pendek. Tapi Wais Al-Qarni, dia tidak berdoa. Siapa yang dia doakan? Ibunya. "Ya Allah, kipantama lalang, ampungi dosa-dosa kedua orang tuaku, ampungi dosa ibuku, ampungi dosa ibuku, ampungi dosa ibuku." Apa nakana amma'na? Nakana, "Na', angngapa tena nupalakki batangkalennu?" "Tanpa ridhomu, Ibu, aku tidak akan masuk ke surga. Insya Allah, ridhomu, aku kepingin untuk masuk ke surga." Nah, anjo Wais Al-Qarni, wattunna mate, te penghuni bumi angnganuangi. Battua rate di langi' naung ngasengi malaekaka-malaekaka angkuburrangi. Nah, kalau ada yang kayak begitu di sini, alhamdulillah. Tapi punna injo bainea kucini', injo natungka, anu, gosipka, gosipka. Assassa di bulunga, lebih jai busana sabunga, lebih jai busana bawana. Apa poi punna sikutu-kutui. Nakana injo mange to ianu. Injo a'jia mange to iya taua na. Oto beru. Barang-barang beru. Nakutani bura'ne nakana, "Wai, Pa, anjo tau a'jia mange. Balla' berumi, oto berumi, kadera berumi." Nakana, "Ngapai ero' tong kusambei?" Marikkana. Jangan ada yang iri hati ya. Penyakit hati itu golongannya setan. Bajikan bersangka bajikki, jangan bersangka buruk kepada manusia. Saba' appikkiriki apa yang kita bangga-banggakan hidup di dunia. Tidak ada. Tidak ada yang pantas kita bangga-banggakan hidup di dunia. Karena kenapa? Mobil, rumah, harta, nyawata, batangkalenta, tekatte pata Karaeng Ta'ala. Seandainya Allah mau cabut, apa bisa dipertahankan? Tidak ada. Yang ngasih patanna ngaseng Karaeng Ta'ala. Betul apa tidak? Makanya sering saya katakan, jangan bangga dengan pakaianmu, pakaian terakhirmu adalah kain kafan. Jangan bangga dengan kendaraanmu, kendaraan terakhirmu adalah keranda. Jangan bangga dengan rumahmu, rumah terakhirmu adalah kuburan. Jangan bangga dengan badanmu, badan terakhirmu adalah tengkorak. Apa pole nia' baine, nangai nasombongkan kecantikannya, apa nakana Karaeng Ta'ala punna mate? "Hai cacing-cacingku, satu per satu, kupas dia punya muka, sebagaimana dia waktu hidup di dunia, suka sombong-sombongkan kecantikannya." Ya, dengar itu. Apalagi perempuan yang tidak berhijab, maka empat daya tarik dari api neraka jahanam. Pertama-tama, ayah kandungnya. Kedua, saudara laki-lakinya. Ketiga, suaminya. Keempat, anak laki-lakinya. Appa' na beso' mae di neraka jahanam. Empat dia tarik dari api neraka jahanam. Tapi mudah-mudahan di sini tidak ada. Yang ada di sana aja. Yang kusinggung bukan di sini ya, saya lihat di sini wanita-wanita saleha semua. Sedikit ji. Hadirin ceramah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punna baine moteranga, baine tommo. Punna bura'ne moterang, bura'ne tommo. Ngapai, Ustaz? Punna baine ada. Punna nia' tau moterang antu bainea sorong-sorongmi. Apa nakana? Apa mi, apa mi, apa? Nakana tenapa namate. Nakana garring apai? Nabalasami, nakana kulangngereki injo sarroa biti patabai bede. Injo punna baine. Tapi tidak ada di sini, di sana aja. Tidak di sini. Tette' siapa namoterang? Nakana tette' 2. Nakana ngapai? Nakana sallomi garring. Nabala-bala saja. Nakana garring apa? Nakana kulangnge-langngere tong anjo sanro dipatabai. Nakana tau, ciri-cirina anjo bede, a'garitingi, bulla matanna, baji kalinna le'le'. Pasti keluar dari rumahnya, ciri-cirinya itu yang dia beritahukan, malla' tonji najojo' kamma nakana. Tena najo'joki, tapi a'jo'jo' muncengi. Astagfirullah, ya Allah, jangan begitu. Ndak bagus, prasangka ndak bagus. Niatkan semua kepada Allah. Sinampe nakusareki, punna nia' tau garringta, nah, atau kania susata, angngalle maki celengang punna tale'baki lampa ri masigika. Buatkan celengan kayak begini, nah. Setiap sholat subuh, niatkan kasih masuk mau 2.000 kah, mau 1.000 rupiah kah, mau 5.000 kah, niatkan itu orang sakitnya kepada Allah. Insya Allah pangngamaseanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sholat luhur, niatkan lagi. Sholat asar, niatkan lagi. Punna gappa rassimi anjo, erami ri masigika. Pangngamaseanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala je, ammari garringta, ammari susata. Punna nia' tau garringta, tidak usah berdoa atau bagaimana kau berdoa kepada Allah. Cukup saja dirimu yang berdoa kepada Allah. Kamu saja yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punna nia' tau garring atau kasusaki. Nah, ngalle maki celengang. Pantamaki, 2.000 ka, 3.000 ka, terserah dari kita. Jadi punna rassi, biarin kamma di masigika. Jangan artinya kalau puluki, ikatte bukkaki, mae ri dibalanja ri pasaraka, jangan. Kira tu nanjari. Karena nanjari. Tapi punna dibukkai pantama di masigika, insya Allah. Sebelum kita tiada baru ada. Waktu diberitahuannya dikatakan nafsu kepada Allah, ini nafsuta nakucarita nafsu. Tenapa je, nampai nafsua. Apa nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Alastu birabbikum," nakana, "Nuissenja inakke ni Karaennu?" Nakana, "Tena kuissengki, inaiki." Ikau kau tong, inakke-nakke tong. Maka Allah tenggelamkan ke air selama 1000 tahun, dibangkitkan kembali, diangkat kembali, maka nafsu lain diberikan pertanyaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata-katanya Allah? "Alastu birabbikum," nakana, "Tena kuissengko." Maka Allah celupkan lagi ke neraka, api neraka Jahannam selama 1000 tahun. Pas 1000 tahun, nakana pung Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakana, "Nuissemma?" Nakana, "Tenapa kuisseng." Nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakana, "Nafsu, nakupappuasako selama 1000 tahun." Nampai 2 bulang nangka'mi. Nakana Karaeng Allah Ta'ala, "Ngapai nuissenja?" Nakanami nafsua, "Kulu saikna ikattemi antu Karaengku Karaeng." Itu nafsu. Iami nakana nafsua. Jari nikanaya antu ngentengangi passuroanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, punna tena kulle, artinya punna tena diewai nafsua, tena antu dientengi passuroanna, ya. Betul apa tidak? Jari punna tena nuewai antu nikanaya nafsua, tena nuentengi passuroanna Karaeng Ta'ala. Ah, ingat tidak nyanyiannya Sulis? Biarpun hidup di dunia 1000 tahun, kalau tidak sembahyang, apa gunanya? Betul? Karena manna moi mantangki ri linoa 1000 taunna, 5000 tahun, kalau kita tidak pernah mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena disuju' mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena nia' artina, ya. Sia-sialah kita hidup di dunia kalau tidak sholat. Sia-siaji. Singkamma tonji antu nakana, "Ustaz, apa doanya orang berangkat ke Tanah Suci?" Nakke innaji kubaca 41 kali punna le'ba' massambayang, kubacami injo 41 kali, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." 41 kali saya baca tiap hari. Tena tonja doekku, teppangamasena Karaeng Ta'ala. Niangkiokka nai' ri butta kalompoanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita baca dengan tangisan, dengan zikir, kita baca dengan salawat kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Apabila juga banyak bagaimana salata, le'ba' jai salanta, baca astagfirullahalladzi allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Zikirnya tubuh. Bacai astagfirullahalladzi allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Mau minta rezeki kepada Allah, hasbunallah wa ni'mal, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Zikirnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, baca ngaseng minjo, punna erokki. Apa nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala mae ri Malaikat Jibril? "Ya Malaikat Jibril, naung kukuta'nangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panggaukanna umma'na." Apa nakana? "Hai Rasulullah, barang siapa umatmu berbuat dosa seumur hidupnya, berbuat maksiat seumur hidupnya, 1 tahun dia meninggal, lalu dia memohon ampun kepada Allah, maka segala dosa-dosamu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." 1 tahun. Turun lagi malaikat Jibril alaihissalam, "Hai Rasulullah, barang siapa umatmu berbuat dosa seumur hidupnya, berbuat maksiat seumur hidupnya, 1 bulan dia meninggal, lalu dia memohon ampun kepada Allah, maka segala dosa-dosamu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." 1 bulan. Turun lagi malaikat Jibril alaihissalam, "Hai Rasulullah, barang siapa umatmu berbuat dosa seumur hidupnya, berbuat maksiat seumur hidupnya, 1 minggu dia meninggal, lalu dia memohon ampun kepada Allah, maka segala dosa-dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Jangankan 1 tahun, 1 bulan, 1 minggu, turun lagi malaikat Jibril alaihissalam, "Hai Rasulullah, barang siapa umatmu berbuat dosa seumur hidupnya, berbuat maksiat seumur hidupnya, 1 hari dia meninggal, tidak bisa mulutnya bermohon ampun kepada Allah, tinggal matanya berkedip-kedip memohon ampun kepada Allah, maka segala dosa-dosamu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Allahu Akbar. Adilna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lihat Nabi Adam alaihissalam, di waktu dia membuat kesalahan, di waktu dia di dalam di surga, buah kuldi dia makan, dilempar turun ke dunia. Betul apa tidak? Sedangkan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia berzina hari-hari, tiap malam berzina. Tapi Allah tidak membuka kaki Manna pole di parasanganna, ya. Memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanrannangaita karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Injo misalnya kukana anak-anak, katutui totoanu selama dia masih hidup orang tuamu, katutui totoanu. Sanna' nakku'nami ri ngatte, dikatte ngaseng Na'bita. Berunding Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat, apa nakana? "Nia' anne sari'battangku." Nakanami sahabat, "Ya Rasulullah, bukankah kami ini adalah saudaramu?" Apa nakana Na'bita? "Kalian itu bukan saudaraku, kalian itu adalah sahabatku. Yang mana yang Rasul kita anggap sebagai saudara yang tidak pernah melihat wajahku 40 abad ke depan, tidak pernah melihat wajahku, tapi dia taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah saudara saya." Kira anjo umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikatte ngaseng naparalluang ngaseng anunna umma'na Na'bita. Ciniki Na'bita. Setiap doanya Na'bita, allo bangngi, allo bangngi, umma'na nabappalangka. Ri wattunna naibeso' nyawana Na'bita, apa nakana? "Oh Karaeng, ri wattunna naibeso' nyawaku, sikasareang ngaseng anjo pa'rasika Karaeng, jari siagang ummakku anne ri bokoa Karaeng." Begitu cintanya Rasulullah kepada umatnya. Apala katte, ri wattunta ri atenangang, wattunta disumpa mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di waktu kita dijanji kepada Allah itu, ikatte tosseng a'janji mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wattunta assulu', assola-solarakki assulu', tena nia' dierang apa-apa. Tallasa'ki ri linoa, sombong maki', ya. Padahal punna Karaeng Atala ero' angngalle sinampe' dudu. Ingat, Jeneponto dilanda banjir dulu 2019. Kenapa? Habis sapanang. Betul apa tidak? Nah, saya sementara itu ada di luar anu, bukan di Jeneponto. Saya sudah pas zikir, balik. Ih, kulangngere' kabara' banjir di Jeneponto. Makanya, Bu, kalau kusut di hatita di dalam, kita angkat zikir. Yang mana zikirnya? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. Sannangi lalang atinta, ya. Accini' maki' tau rebo ri polisi. Kenapa? Contoh, dengan yang bagus hatinya, yang sholat kepada Allah, yang taat kepada Allah, dibanding tenaya dientengi passuroanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada boya tongi polisi. Manna memang lumpa, dikanaji polisi. Betul apa tidak? Tena nasannangi. Semenjak kita dilahirkan, apa nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nakana, "Oe, Malaikat Jibril, naungko ri linoa ansulu' assulu' atangku." Nakana, "Oe, atanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, assulu' mako beng," nakana Karaennu. Nakana, "Teapa assulu', punna teai Karaengku ansuro assulu', eroja assulu', punna Karaengku ansuro assulu'." Ah. Tapi se'reji kupala' mae ri katte ngaseng, manna poeng dientengangi passuroanna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada yang perlu harus kita perbaiki. Yang mana itu? Istinja ada lima hal. Satinja nakana Mangkasaraka. Istinja pertama, membuang air besar. Istinja kedua, membuang air kecil. Istinja ketiga, memotong kuku. Istinja keempat, menyukur semua bulu-bulu. Istinja kelima, barang siapa suami istri sudah berhubungan dalam rumahnya, dia tidak mandi dalam rumahnya, injak tanah 40 hari, 40 malam, nala'na kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa nakana buttaya? Onjo memang punna kong onjokkia, piruya punna kong piruya, taia punna kong taia, bangungia balla punna kong bangungia, punna gappa pacciona Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, naik itu sedikit kebetulan buttaya. Itu istinja. Angngapa nisseng nikana istinja? Anjo tau rioloa nisseng ngaseng nikana satinjaka. Saba' angngapai? Manna poeng ri je'neki, tena tu nabotto. Saba' biasai nikana istinja. Terlahirnya dunia dengan, apa, terciptanya dunia dengan seisinya pada saat hari Jumat. Niaki menteng totoaya anjorengi. Anjorimi menteng totoaya antara Nurun dengan Muhammad, tenapa nia' rupataua, nakanami Karaenga, "Inaiko?" Nakana, "Inakkemi Nurun Muhammad." Nakana, "Iko inaiko?" "Inakkemi Karaennu." Nakana, "Tena kutappa' punna memang ko Karaengku." Nakana Karaenga, "Ngapa nutappa' mae ri nakke?" Nakana, "Punna memang accokko na tena nubuntulukka, teako jari Karaeng, tapi nakke jari Karaeng." Apa kata-katanya Allah? Bersembunyi. Kamai nikaroki cokko. Jari nakanami Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kana tommi Nurun Muhammad kiboya. Nakanami Karaeng Ta'ala, "Suro mako mae, kubuntulu' mako." Nakana, "Ikatte tosse accokko." Nurun Muhammad berkata, "Ikatte tosse accokko." Accokkona Karaenga, nakana Nurun Muhammad, "Kamaeki?" Nakana, "Nia'ja di rampinu." Nakana, "Tena kucinikki." "Kamaeki?" Nakana, "Nia'ja di rampinu." Nakana, "Tena kucinikki." "Kamaeki sitojeng-tojenna?" Nakana, "Nia'ka ri dallekannu." Nakana, "Tena kucinikki." "Sangnging singara' kucini'." "Sulu' maki mae, ikattemi antu a'jari Karaengku." Apa kata-katanya Allah? "Nurun Muhammad, mae mako boya anne appaka pa'jari nikana batangkale." Apa yang empat ini yang diciptakan oleh manusia, yang dijadikan? Ia ngaseng anne batangkalenta. Pertama-tama Nurun Muhammad ketemu dengan angin. Na nakana Nurun Muhammad, "Ikau angin, ero' antama' jari batangkale mae ri nakke." Nakana tong anginga, "Punna kulle nupasuju, antamaka jari batangkale mae ri kau." Satu ucapan. Kedua, datang-datang air. Nakana, "Kau je'ne', ero' jako antama' jari batangkale mae ri nakke." Nakana tong je'neka, "Nurun Muhammad, punna kulle nupasuju, antamaka jari batangkale mae ri kau." Maka dua ucapan. Battu pepeka. Nakana, "Kau pepe, ero' jako antama' jari batangkale mae ri nakke." Nakana tong pepeka, "Nurun Muhammad, punna kulle nupasuju, antamaka jari batangkale mae ri kau." Maka tiga ucapan. Kala'busang ri guta'nang buttaya. Nakana, "Kau butta, ero' jako antama' jari, apa, antama' jari batangkale mae ri nakke." Nakana buttaya, "Nurun Muhammad, angngapa na nakke ero' nualle a'jari batangkale? Inakke anne sanna' bottokku." Nakana Nurun Muhammad, "Kania'ja bibissana, iamintu je'neka." Empat diciptakan usul oleh Allah. Wa'di, wa'du, mani, manikan, ikaraman, katibina, mata, lamuna, maka ini yang dilantik jadi Allahu Akbar. Iami anjo nania' lapalangi, maka anjo ngaseng dilantik. Terakhir diberikan pertanyaan. Ai, apa ini lobet ki? Punna lobet ki, mari tu maccarama. Kenapa? Berlanjut? Terus? Terus? Ini ustaz bukan tukang parkir. Makanya kita terus berarti jadi tukang parkir kan? Padahal ustaz ya. Ada orang lihat iklan-iklan. Hei. Anjo anre iya. Anjo. Ero kore, alo. Naikko kan, anre, anre seke. Naikko kan, naikko kan. Lo, lanjut. Lanjut ta, lanjut. Insya Allah. Pokokna ikatte na setengah mate langngere' iya. Nah, inakke setengah mate njo kodi di bitisi' gulukkammi. Apa tadi itu? Waktu apa itu? Wattunna ana' loloa. Nah, kucaritai. Waktu sampai di waktu dikeluarkannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiring tomma' mari ya, ka mate bilang pua. Nah. Setelah itu, malaikat Jibril diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakana, "Oe malaikat Jibril, naummoko assuru sulu' batang dasaki ri linoa atangku." Tapi apa nakana ataya mae ri malaikat Jibril alaihissalam? Nakana, "Oe malaikat Jibril, ammotere' mako." Ngapa nasuro ammotere'? Teai assulu', karaengku tompa ansuro assulu'. Ini syarat-syaratnya dikatakan sholat. Iaminne sambayanga nucarita.